Baba àgbà. Eh? Big man. Osa, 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 Osa. The big man. Ah ah. Esther. Eh, Baba. Which time you come back from Dubai? Ah ah. Since last 2 weeks now. I don come back since last 2 weeks. You say? Since last 2 weeks, I've been back to Nigeria. Yes. Wetin you come bring for me now? Ah, that's what brought me here, sir. Because I know say you are a special person. Dada, don't give me naira, give me dollars. See! Jesus! You see? Very valuable thing. Ah. Sir. You say? No, you can see now, this is what I brought for you from Dubai. Sir? Baba, check am very well. Na confirm thing I bring for you. Key holder. That's not why you be go with this key holder. They will not know say, ah, no, you be Dubai base. Na wetin you give me be this? Yes, sir. Esther, na wetin you give me be this? No be I know say e too small, but no be say e small like this o. E dey valuable. Small kẹ, e big. Kódà ọmọ àṣẹrú ẹ̀ fún ẹ. Nǹkan tó bá sọ ilẹ̀ ló máa gbà. Bẹ́ẹ̀ ni àṣesílẹ̀ làbọ̀ wá bá. You see, when you begin dey grow reach extent say you dey born, if all your pikin dey travel out, even if na 20 years, 100 years they do, once they are coming, they will come with key holder for you. Ṣàmín àdúrà, ṣàmín àdúrà kó gbé tọ́ mi. It will always be key holder. Anytime wey you get anybody wey wan give you something, na key holder they go give you. What? No problem, I appreciate it. When are you now going back? Ah, hey, Baba, very early tomorrow. Sir? Very early tomorrow, sir. Fẹ̀rẹ̀ láàárọ̀ láàbí. Very early tomorrow. I don go. We shall see. We shall see. Baba, Baba. With this one wey you give me now, I no fit go out again. Make I go keep am inside. No tell anybody say you give me o. Eh, no, no, no. Make robber no come rob me for house. No, no, you fit dey go. Thank you, sir. No problem. Baba, chai! Okay. All right, sir. No problem. Run o, run o. Dá fún ẹ. Olórí burúkú la mí yò. We shall see. You be mumu. Yes, you are just a fool. Okay, you don book flight, you dey go, abi? You wan travel go Dubai again, go buy key. Buy key holder, come give me, abi? You wan go Dubai, go carry key holder, come give me again. You dey craze. More na dey fly, dey go mad, dey see. Ọ̀ṣadóògùn. You dey craze. I no make anybody for this plane make dem fall o. Only you, Esther, only you. Na him I wan make fall from that plane. Fall o! Idiot. Nigeria, you no reach. Dubai, you no go reach. Your brain is doing overheating. Who lock this door? Who lock door? Apostle will hear of this. Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. Only qualified to guide pipeline. The German, sorry o, sorry o. But you also another day fit say you learn. Hi guys, please subscribe to our channel at M Star Comedy TV. Yeah, you guys should subscribe. On the Subscribe to M Star Comedy TV. Subscribe to our channel o. Yeah. You hear me? Stand up comedy talking o. I'm talking from experience. You laugh to the end.